kani, kani, hi kani. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, marḥaban bikum. Amek akken, how are you? How are you today? Amek teqqarem i Media? J'espère que vous allez bien. Ncallah tgerrzem akk ay imelḥan-iw, cedhaɣ-ken. S wacu i wen-d-ggalleɣ? Wellah, wellah ad ken-cedhaɣ grave. Amnet neɣ qqimet. Cedhaɣ-ken, ttxemmimeɣ fell-awen, ttagadeɣ fell-awen, ḥareɣ ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Sérieusement, je vous adore. Wellah ar vous me manquez trop, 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 trop. Ad ken-cedhaɣ grave. Ḥṣiɣ akk ma cedhaɣ-iyi nekkini. Wellah ad ken-cedhaɣ seg wul yeṣfan am waman. Ncallah tgerrzem ya Rebbi. J'espère que vous allez bien. Ncallah aql-iken en bonne santé. Ncallah ur ken-yuɣ wara. Ncallah tferḥem akkit. Voilà, ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ fell-awen, semmḥet-iyi, vu l'état-nni akk di tella tmurt n Leqbayel, donc nniɣ-as ad qqimeɣ axir, ad xedmeɣ une petite pause akkagi, ad tseggem akk ciṭuḥ lḥala. Voilà. Akka, la Kabylie terɣa akken twalam, ad irḥem Rebbi akk wid yemmuten, ad yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, ncallah. Ad icfu akk Rebbi, ncallah, imuḍan, ama d wid yerɣan msakit, mazal-iten di les hôpitaux, ama d lcovid, ama ayen yellan, ncallah kra n win yuḍnen ad yeḥlu. Voilà. Amek i tettilim, acu txedmem, acu ur texdimem ara, anda truḥem, anda ur truḥem ara, ḥkut-iyi-d s'il vous plaît, parce que cedhaɣ-ken. Nekkini rien de spécial, deg uxxam kan, voilà. Bientôt, ncallah ad uɣaleɣ ɣer lxedma. Donc, c'était prévu pour le 21 septembre. Tura rnan-aɣ-d ssmana. Ça dépend ma d-rnun, ncallah ad d-rnun. Iqerreḥ uqerruy-iw si tura nekk ay uɣalen ar lewḥuc-nni i sɣarayeɣ akkenni. Voilà, sinon ça va, je vais bien, alhamdoulilah, Dieu merci. I kunwi, amek i tettilim akkit? Ḥkut-iyi-d akk ciṭuḥ. Ḥeqq Rebbi ad ken-cedhaɣ sérieusement. Ay imelḥanen-iw, ay ibaḥanen. Voilà, donc, je suis de retour. Je suis de retour akken d-nniɣ. Ɛeslama-inu. Normalement, azekka, ncallah, une nouvelle vidéo. Donc, je vais profiter qbel ad uɣaleɣ ɣer lxedma. Voilà, ncallah ad wen-teɛǧeb. Partagez, partagez au maximum, s'il vous plaît. D ayen kan normalement bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, seqsaɣ-d fell-awen, ncallah, la vidéo ad ken-id-taf bxir. Nemyagar ussan i d-iteddun akk, ncallah, avec des nouvelles vidéos et tout. Akka, ad wen-nekkes ciṭuḥ lxiq, ma d nekk i cedhaɣ, cedhaɣ ad xedmeɣ la vidéo, cedhaɣ ad ḍseɣ ciṭuḥ akkit, voilà. Alors, acu ara wen-iniɣ? À la prochaine, ncallah. Ttḥadaret iman-nwen ay imelḥanen-iw, comme d'habitude, ttḥadaret iman-nwen. Je vous aime, je vous adore, ḥemmleɣ-ken grave, grave. Allez, bye bye, bisous. Mouah.